Sile atu caan tiang online pumhnak kan ngeihmi chungah a kan terpitu pumpak nan dihlak cungah lunglawmhnak a tampi kan ngei i kan tuahsernak vialte thangṭhatnak hla kan sakmi siseh, thlaza kan cammi siseh, hi bantuk tein caan a kan hmanpiaktu pumpak nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei i hika hmun ah music a kan tlaihpiaktu tu benben cung zongah lunglawmhnak a tampi kan ngei i kan tuahsernak vialte hi minung sunparnak caah si loin Bawipa nih a sunparnak caah thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Amen. Nihin ni caan ah Pathian bia chim kho dingin caan a ka hoihtu hika hmun ah rianṭuan hawi pumpak an dihlak cungah lunglawmhnak a tampi ka ngei timi te kha lawmhnak bia ka vun chim duh i nihin ni COVID-19 zawtnak ruangah kannih kan biakinn zong kan kharnak hi atu hi zarh ruknak a si cang i member nan dihlak zong nih kan biakinn ah i pum in Pathian thangṭhat le Pathian sinah thlaza cam te kha nan vun ngai cio ṭheo lai timi zumhnak ka vun ngei. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan umpi hram sehlaw, lam kan hruai hram sehlaw, hmailei tu ah a luan ciami caan nakin hmailei ah thazaang chuah ṭhan kho ding in Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Atu lio kan ton cuahmahmi virus ruangah nihin ni ah Pathian bia ka rak i thimmi cu Salm number 57 relnak pakhat in hleikhatnak tiang kha a si lai i hika hmun ah a biatlangpi kan vun hmuh khawhmi cu hremnak chungah hnangamnak a si. Hremnak chungah hnangamnak ti a si. Atu lio kan tonmi zawtnak ruangah thazaang vun i la hna u sih tiah ka rak i thim duhmi a si. Hi Psalm number hi kan vun zoh tikah Bible thiamsang hna nih David siangpahrang nih a rak ṭialmi si ti an ti. E, kha kong kha duhsah duhsah tein kan vun zoh te hna lai i hi Psalm number 57 hi kan vun zoh tikah ṭhen hnih ah ka vun ṭhen. Ṭhen khatnak cu relnak pakhatnak in panganak tiang kha ṭhen khatnak a si. A ṭhen hnihnak cu relnak paruk in 11 tiang kha a rak si. Hika hmun ah a bia kan hmuhmi hna ah hin cheukhat cu aa chapmi kan ti lai maw, aa dabalmi kan ti lai dah, cu hna cu an rak um i a ruang cu voihnih a von i nolh tikah kamkhat lei in a biapit tuk ruangah a rak si lai i cucu zei he dah vun tahchunh ka van duh kan ti a si ahcun thil pakhatkhat khi kan hawinu kan hawipa sinah kan vun har tikah a theih sual lai lo hei ti bantukin maw, asiloah kanmah kan di a riamnak hin khah cucu vun ka tuahpiak te aw kan ti. A voi hnihnak ah kha philh hlah aw tiah voi hnih kan vun nolhnak zong khi um i voi thum kan vun nolhnak zong khi um. Cucu khuika zawn ah dah kan vun hmuh khawh kan ti si ahcun relnak panga le 11 te kha a rak i khat bakmi si. Cucu ka vun rel ta hmanh lai i Maw Pathian, na lianngannak cu van ah khin langhter law na sunparnak cu vawleicung dihlak ah hin langhter ko, a ti. Relnak panga a vun ṭial bantuk tein hleikhatnak zongah a vun i nolh ṭhan i a ruang cu a biapi tukmi a si caah timi te kha kan vun theihthiamnak lai ca vun chim ka vun duh i kha relnak pakhatnak in palinak tiang kan vun zoh ta hna lai i a dihlak tein ka vun relmi zong a um lai i a cheu ka vun relmi zong a um lai i zoh a duhmi kan um sual a si ahcun kanmah cio te nih khan zoh khawhnak kha kan van i zuam lai i A pakhatnak vun chim ka vun duhmi cu relnak pakhatnak khan a si lai i hika hmun ah ka zaangfah ko maw Pathian ka zaangfah ko. Hika hmun a bia kan vun hmuhmi cu voihnih bak a van i nolh ṭhan. A biapit tuk ruangah a si lai. Ka zaangfah ko, maw Pathian ka zaangfah ko. Himnak hmuh duh ah nangmah cu ka fu, a ti. Zei ruang ah dah David siangpahrang nih ka zaangfah ko, maw Pathian ka zaangfah ko tiah a vun auh kan ti a si ahcun hi David siangpahrang nih hin bawmhnak a duh caah a si. Bawmh a herh caah a si. Zei ruang ah dah bawmh a herh kan ti a si ahcun hi David a nunnak kan vun zoh a si ahcun David a nunnak hi pakhatnak Samuel a ngan 16 ah kan vun hmuh i David cu a ngakchiat lio te ah tuu a cawngmi a si. Tuu a cawnghnak in Pathian nih Samuel hmangin David cu chiti thuh a rak si. Chiti thuh a vun si dih hnuah Pa Pathian nih a vun hman i Philistine siangpahrang Israel mi hna nih an ṭih taktakmi Goliath siangpahrang zong kha Pathian nih umpinak thawngin a rak tei i a rak thah tinak kha kan vun hmuh. A vun thah tikah cun Israel siangpahrang Saul nih khan a rak hnahchuah. A rak hnahchuah tikah thah ah aa tim. Thah dingah a kawl lengmang. Cu tikah David cu lungrethei le vansang au in a um i Saul siangpahrang nih a ka thah sual hnga maw tiah a ti lengmang. Cu tikah David cu lungrethei in a um i voikhat cu ral tuknak ah an rak kal. Philistine ral an rak tuk hna i Pa Pathian nih a rak umpi. Cuticun Philistine ral hna kha an rak tei. An rak tei tikah an rak tlun lei ah khan mipi hna nih an rak don i mipi hna nih thangṭhatnak hla an vun sakmi an aw an chuahmi cu zeitindah si kan ti si ahcun Saul nih cun a thongthong in a thah hna i David nih cun a sangsang in a thah hna tiah mipi nih thangṭhatnak an rak pek. Saul nih cu bia cu a vun theih tikah zei ruang ah dah ka kut tang a ummi David hi mipi nih an cawisan i keimah tu kha a thongthong in a thah hna i David tu hi a sangsang in a thah hna tiah a van i ruah tikah David cungah khan ṭhatlonak ruahnak thinlung a vun ngei i Lai nih cun a vun hnahchuah a ti. Zial ngeihnak kha a vun ngei. Cu tikah khua a khanmi cu hi David hi ka thah hrimhrim lai a ti. A ralkap hna zong David hi nan thah lai a ti. A fapa Jonathan zong kha na thah hrimhrim lai a ti. Sihmanhsehlaw Jonathan a thinlung duh a nunnak cu David cu ka thah lai lo. Zeiruangah David hi a thinlung a ṭha tuk a ti. Jonathan nih amah pumpak aa dawt bantukin David kha a dawt ee ti kan hmuh. A pa sinah David cu ka thah hrimhrim lai lo tiah nawlnak a pek. A pa Saul siangpahrang zong nih chikkhat cu a vun ngaih ve. Sihmanhsehlaw tlawmpal ah David siangpahrang cu thah dingah timhtuahnak a ngei ṭhan. Voikhat cu an vun kawl ṭhan hna i ralkap minung thong thum a rak i hruai tikah cun David cu an kawl. David a nunnak ah hin humhimnak a ngei lo. David cu ramlak ah a zam i David cu tiva horkuang a zam i David cu tlang sang cungah caan zeimawzat tampi a zam. Pakhatnak Samuel dal 20 le dal thumnak relnak 14 chungah cun Saul nih nifatin tein a kawl te. Saul nih nifatin tein thah dingah David cu a kawl. Voikhat cu an va kawlnak ah lungpang an van hmuh i cu lungpang ah cun Saul cu a va kal i ka zun ka zun lai tiah zunzun ah a va kal. Cu lio ah David le a ralkap cu David cu lungkua chungah Adullam lungkua chungah a rak i thup i cu Saul siangpahrang cu zunzun ah a va kal lio ah khan David le a ralkap hna nih kha David siangpahrang nifatin tein thah aan zalhtu Saul na pawng te a um cang khih. Cucaah cun va kal law Bawipa nih an pekmi si ko lai, va that tuah a ti. David nih cun a ruat lengmang tikah Saul cu Pathian nih chiti thuhmi a si tikah thah kha aa ruat kho lo. A va kal tikah puan aa aihmi a puan ki te kha a hlehpiak ee ti si. Cu tikah Saul le a ralkap hna cu an va kal ṭhan i an va kal tikah cun David nih Saul na angki na puan kha van i zoh hmanh keimah nih kaan tanpiak kaan thlehpiak kha a ti. Saul nih a angki cu a vun i zoh taktak tiah ti a ka cun a puan cu aa thlek ai. Saul nih nifatin tein thah kaan timhmi nangmah nih thah duh loin ka nunnak na ka zuah tiah aa ngaihchih i David cu upatnak a pek. David a nunnak hin harnak tampi a rak tual i cu a rak tual lio ah hi ca te hi a rak ṭial i ka zaangfah ko maw Pathian ka zaangfah ko himnak hmuh duh ah nangmah cu ka fuh ee ti ka ral an tam tuk hringhran a ti relnak palinak ah zawn ahcun misehmang chiandeih hna lakah ka it an ha cu fei le thal bantuk an si An lei cu kawngtum har bantuk an si ee ti. Thah a zalhmi hna nunnak chungah David siangpahrang cu Pa Pathian nih a khamh. Zeiruang ah dah Pathian mi David siangpahrang a si ko nain a nunnak ah harnak a ton hnga? Nihin ni COVID-19 ruangah minung tampi nih pumpak ah siseh, innchungkhar ah siseh, community ah siseh, taksa lei ah harnak kan tuar i thlarau lei zongah harnak kan tuan i kan tuar i an kan den thluahmah. Hi lio ah hin kannih lungrethei le vansang au in kan um i Pathian mi ka si ko nain zei ruang ah dah hi hi ka ton tiah kan i ruah tawn. David a nunnak zongah harnak a rak ton ve ko kha aw. Harnak a rak tong ve ko. David lawng a si lo. Biakam hlun chungah kan hmuhmi hna cu Abraham zong kha mangṭam chungah um Bawipa nih a rak senh ko cu. Kal law Ur khua hi chuahtak a ti. Kaan hmuhsak laimi ram ah kal a ti ko natein Egypt ram ah harnak mangṭam nih a den. Cu lawng a si lo, Job nunnak zongah a pum a nunnak dihlak hi hmazung nih a khuh dih i a nupi nih zeitindah ti kan ti si ahcun Job ni ah na biakmi na Pathian hi hlaw law nangmah zong kha thi ko tiah chiat tiangin a serhnak kan hmuh. Nihin ni zumtu kan nunnak zongah hin harnak tampi kan tuar ko lai, harnak tampi kan tuar ko lai. Sihmanhsehlaw hi vialte cungah Pathian mit kan vun hmuh khawhnak ca hin hika hi vun chim ka vun duhmi si. Kan biatlangpi ah hremnak chungah hnangamnak ti hremnak timi hi kan tuar hrimhrim ko lai. Hi hremnak kan tuarmi chung hin Pa Pathian tu hi sawm ko hna usih. A pahnihnak vun chim ṭhan ka van duh i cucu relnak paruk in 11 tiang kha a si lai. David nih zeitindah a vun ṭial ṭhan kan ti si ahcun ka ral nih keimah foihnak ah surrap an chiah, lungretheihnak nih a ka tei. Ka kalnak lam ah khor an cawh, sihmanhsehlaw nangmah sorry sihmanhsehlaw anmah tu an tla ti. Ka lung a hmun ko, maw Pathian, ka lung a fek ko. Nangmah thangṭhatnak hla ka sa lai a ti. Saul nih nifatin tein thah ding ah a kawl ko natein Saul nih David kha a that kho lo. Amah Saul tu kha Philistine ral hna nih an vun thah i a fapa le minung pathum hna zong kha an rak thah timi kan hmuh. Nihin ni caan ah a poi ngaingai tiah pakhat ka timi cu Jonathan Saul fapa hi duh a nung tuk. David chan chuah dingah a pa Saul nih caan zeimawzat ah thah ding ah timhtuahnak a ngei. David cu Saul thinlung ah Saul nunnak ah thlarau ṭhalo nih a vun tlak i cutikah fei a vun i lak i David cu a vun khawh i David nih aa phet man tiah kan vun ti. Cu lawng hmanh si lo caan zeimawzat ah caan tampi ah Saul nih David cu thah aa tim. Nifa kan nunnak ah hika hmun ah David le Saul cu hmunkhat tein Philistine ral a dotu an si. Hmunkhat te rianṭuantu an si ko nain mah le mah Kawl Saul nih David thah a timh. Amah le amah kha thah a timh. A ral kan ti lai cu. Rianṭuantu an si ko nain an i rem lo. An karlak ah i rem lonak a um. Nihin ni Khrihfabu kan i ṭhithruainak zongah siseh, community kan cawlcanghnak zongah siseh, pakhat le pakhat i rem lonak kan ngei i pakhat le pakhat i hnahchuahnak kan ngei i pakhat le pakhat kal ah zial ngeihnak kan vun ngeih si ahcun zial ngeihnak timi hi tha duhnak timi hi kam khat lei in thlarau ṭhalo nih Saul nunnak ah rian a ṭuan i a chuakmi thil pakhat a si. Hi ruahnak thinlung kan vun ngeih a si ahcun kan i ṭhithruainak ah hin Pa Pathian nih umpi tlukin a rak kan umpi lo kho men. Hnangamnak ngei tlukin kan ngei lo kho men. Pakhat le pakhat dawt awk tlak a si ko nain unau hmunkhat tein a ṭhu dil ṭimi rian a ṭuan ṭimi kan si ko nain hi bantuk hin ruahnak ṭhalo kan ngeih si ahcun kan thinlung dihlak zong kha kan chuah kho ti lai lo i rianṭuannak ah dawnkhantu a si lai i ṭhancho tluk in kan ṭhancho khawh lonak caan a tampi a um lai. Cucaah i rem lonak, i huatnak, i dohnak, tha duhnak, zial ngeihnak timi hi minung pakhat le pakhat kal ah kan umternak hnga lo vun chim, vun tanh ta ka vun duhmi si. Saul nih cun thah duh nifatin te kawl ko hmanh sehlaw David nih cun a let bak lo. A let bak lo. Sihmanhsehlaw David cu Pa Pathian nih a umpi i chance, privilege, a khun a yi a pek ko nain Saul cu a that duh lo. Cucaah nihin kan nunnak ah hin Pakhat le pakhat kal ah remnak ngei hna usih law hmunkhat tein thazaang chuahṭi hna usih timi hi pakhatnak ah vun chim ka van duh i a pahnihnak ah vun kal ṭhan ka van duhmi cu relnak paruk in 11 kal kha a si lai. Ka ral nih keimah thah duh ah khor an cawh, rap an chiah, sihmanhsehlaw anmah tu kha an tla a ti. Bawipa, nangmah nih na ka umpinak hi ka lung a hmun ko a ti. Relnak pariatnak ah zawn ahcun hika hmun ah voi thum bak a vun nolh ṭhan. Ka vun rel hmanh lai. Ka nunnak i hlau tuah kha ka nunnak i hlau tuah, ka ṭingṭang i hlau tuah, ka thonglawi hna i hlau tuah u, a ti cu. I hlau tuah timi te hi voi thum bak a van nolh ṭhan. Nihin ni kan nunnak ah hloh timi hi a biapi ngai. Nihin kan dirhmun, kan harsatnak cungah hin i hloh timi hi a biapi ngaingai mi si. Hi i hlohnak kong hi Isaiah zong nih a vun chim i Isaiah 60 chungah cun tho tuah Jerusalem ni bantukin tlang tuah Bawipa sunparnak cu na cungah a tlang lai a ti. Efesa dal nga relnak 14 chung zongah aa hngilhmi i hlau tuah Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu nan caan hi caan chia a si ta, caan ṭha nan ngeihmi paohpaoh kha caan ṭha bik ah hman i zuam u. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Bawipa cu hladawh le aw in thangṭhat u ti. I hlau tuah u a kan ti. Nihin ni kan dirhmun chungah hin i hlau ding hi hika hmun ah David siangpahrang nih a kan cawnpiakmi si. Amah zong kha Saul nih caan zam zeimawzat ah thah ding ah a rak um lio ah Adullam lungkua tiang ah a rak phan i Bawipa nih a khamhnak a vun hmuh ṭhan tikah cun maw ka nunnak i hlau tuah, ka ṭingṭang hna i hlau ṭhan tuah u, thonglawi hna i hlau ṭhan tuah u, Bawipa cu thangṭhat ṭhan tuah u a ti. Hallelujah. Nihin kan nunnak zongah Bawipa nih i hlau hna u timi hi a kan duhmi si. Ezekiel chungah kan vun hmuh ṭhanmi cu Ezekiel Ezekiel 37 chungah kan vun hmuhmi cu Bawipa nih Ezekiel kha ruhro hna an umnak nelrawn ah khan a hruai hna i ruhro hna cu bia chim tuah hna, Bawipa bia cu chim tuah hna a ti. Nelrawn pi ah cun a kalpi. Ruhro vialte cu anmah le an umnak cio ah a lu ruhro, lu ruhro, kut ruhro, pum ruhro, ke ruhro ti bantuk hnak ruhro, anmah le ruhro cio kha kaa dangdang ah an um cio hna. Cu tikah Pa Pathian nih Pathian bia si chim tuah a ti. Ruh vialte kha hmunkhat tein i fawn hna sehlaw thahri vialte kha hmunkhat tein i hrawm hna sehlaw tit vialte kha hmunkhat tein i hrawm hna sehlaw cual vialte hmunkhat tein i hrawm hna seh a ti. Ezekiel cu Pa Pathian nih bia a hal i Ezekiel, hi ruhro vialte hna hi an nung kho ṭhan lai tiah na ruah maw a ti. Ezekiel nih Bawipa, nangmah lawnglawng nih na hngalh a ti. Pathian nih a si ahcun nawl kan pek lai a ti. Nawl a pek bantuk tein Ezekiel nih cun Pathian bia cu a aupi i a aupi cuahmah lio ahcun ruhro vialte cu anmah le an umnak cio an rak chuak cio. Lu ruhro, ha ruhro, hna ruhro, hna ruhro, kut ruhro, ruhro. An ruhro vialte kha anmah le umnak cio ah an rak chuak hna i an rak i fonh hna i kut a tling lomi kha kut ah a rak i bunh. Ke a tling lomi kha ke ah rak i bunh. Mit a um lomi kha a mit a rak i bunh tikah cun tlam a tling. A takcuar pakhat le pakhat anmah le anmah an i funtom. An tit thri vialte an rak i funtom dih. Sihmanhsehlaw thaw a ngei lo. Thaw an ngei lo caah kha thli cu vun au ṭhan hna, nawl vun pe ṭhan hna ti. Thli cu a vun au ṭhan tikah thaw nganpin thlipi cu an vun rat tikah cun nunnak a pek hna tiah kan hmuh i nunnak a pek tikah cun ralkap bu lianngan an i chuah tiah kan rak hmuh. Anmah le an dirnak cio ah an ke an rak dir i ṭhawnnak an rak hmu i kutke tlamtling tein an dir kho timi kan rak hmuh. Nihin ni kan nunnak zongah i hlau tuah, ka thinlung i hlau tuah, ka ṭingṭang i hlau tuah ti bantukin zawtnak ruangah Bawipa thangṭhat khawh loin kan umnak vialte nihin ni ah lungretheihnak in kan umnak vialte vansang au in kan umnak vialte thazaang der in kan umnak vialte cungah vun i hlau hna usilaw kan umnak cio ah khan thazaang vun i pe hna usilaw hmunkhat tein dir hna usilaw Pathian ram kauhnak ca hin ṭuanṭi ko hna usih timi hi sawm kan duh hna. John a ngan pakua chungah Jesuh Khrih cu zultu hna nih bia an vun hal i Jesuh chuahka in mit a cawmi he zei ruang dah a mit a cawt hna? Amah sual ruang ah maw si hnga? Asiloah a nu le pa an sual ruangah maw si hnga? Zei ruangah dah a mit a cawt hnga? Tiah Jesuh bia an rak hal i Jesuh nih a lehmi hna cu amah sual ruang zongah si lo, a nu le pa sual ruang zongah si lo i Bawipa sunparnak langh a duh caah a si a ti. Bawipa min thiang thangṭhat um ko seh. Ne nih kan tonmi hna zong hi kanmah sual ruangah si lo i aw keimah ka tlamtlin lo ruangah chungkhar ah harnak kan ton timi hi a si lem lai lo. Bawipa sunparnak tu kha langh a duh caah a si lai. Bawipa sunparnak tu kha vun sawm ṭhan hna usih. Hi lio caan hin i hlau ṭhan usih law Bawipa sunparnak kha kan cungah langh a duh ko. Peter kuatkhatnak panga relnak pariat chung zongah ralring tein um u, fimhring tein um u. Nan ral khuachia cu hrawh awk kawl ah chiandeih bantukin a vak cuahmah ko a ti. Ral nih hrawh dingah chiandeih bantukin a va ko. Cucaah ralring tein um u, ṭhawng ngai tein um ko a ti. Nambar 14 relnak pakua chung zongah zeitindah kan hmuh khawh kan ti si ahcun Bawipa cu kanmah he pei a um cu, ṭih hna hlah u, a ti hna. Filipi relnak Filipi a ngan pakhat relnak 20 chung zongah Paul nih ka nun zongah ka thi zongah ralṭhatnak in kha i ka pum hrimhrim hi Khrih cu upat peknak kha a si ee ti. Nihin kan nunnak ah thazaang hi Bible ca nih a kan pek lengmang. Korin kuatkhatnak relnak pahra a hme 31 zongah zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh nan din ah siseh nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. Nihin ni kan tuahmi vialte COVID-19 ruangah harnak kan tonmi, fahnak kan tonmi, kan intuarmi vialte chungah hin vun i hlau ṭhan hna u silaw, thazaang vun chuah ṭhan hna u silaw, hmunkhat tein kan ruh vialte vun i fonh ṭhan hna u silaw, chungkhar aa daw lomi zong kha vun i daw hna silaw, fellowship mibu rianṭuannak aa huami hna zong kha vun i fonh ṭhan hna usih law kan ruh le kan ruh pehtlaih hna usih law kan tit le kan tit pehtlaih hna usih law kan cun kan tit le kan thri le kan thri pehtlaih hna usih law hika hmun ah David siangpahrang nih hremnak chungah hnangamnak a ti bantuk tein Bawipa sinah thazaang kan vun lak a si ahcun harnak kan in tuarmi vialte chungah Bawipa hnangamnak kha pumpak nun ram ah a um ko lai timi te he Pathian bia kong he pehtlai in thazaang kan in pek duhmi siseh law kan chim kan rel khawh tawk Bawipa nih kan ca cio ah a ṭha bikin thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Nan dihlak cungah kan i lawm i.